Veteran Nollywood actor Pete Edochie don finally apologize to May Edochie over his statement regarding his last son, Yul Edochie, decision in taking in a second wife. Guys, recall a week ago when veteran actor Pete Edochie finally spoke about his sentiment on his son, Yul Edochie, picking in a second wife in an interview with Vanguard. The actor Pete Edochie gave insight about his relationship with his last child, Yul. When asked about how he felt about Yul picking a second wife, Pete Edochie answered and said, although it stand against his Christian belief, he would not fault him because Solomon in the Bible also had numerous wives and concubines. He said, "I didn't feel good, but like I said, I'm a Christian and I read the Bible. Solomon, with 700 wives and 300 concubines, was branded a man of wisdom. It's his choice, and for whatever reason he decided to take a second wife. That's all I can say." My people, after Pete Edochie grant this interview, a lot of people come for him. Say a man like him, father to all, a role model to a lot of people, not suppose talk like this at all. Wetin concern Solomon for Bible for this kind matter? Solomon was branded a man of wisdom, not because he had many wives and concubines. They come tell Pete Edochie say this in interview, e come be like say the whole Edochie family support Yul. Like all of them was just pretending ever since Yul make it public. Well, guys, as una know say this man get conscience, and as a Christian, when he say he be a man who has been faithful to his wife, he celebrated his 53rd wedding anniversary few months ago. According to an insider rumor circulating the internet space, Pete Edochie don finally apologize to May. According to him, he will never accept Judy Austin as his daughter-in-law, no matter the reason behind Yul Edochie taking her as his second wife. He is a Christian and is against polygamy. Say he apologize to May Edochie, make May Edochie no feel say he support his son. That Judy Austin, up till today, will still be banned from entering his household. My people, Pete Edochie get conscience, so indeed, he's a role model and father to all. Yes, guys, Yul Edochie is old enough to take his decision, but as a father, a lot of people dey against this interview when he grant am a week ago, when he let the whole world know say he no get wetin he go do. According to the comrade blogger, say he has a lot to do. He has a role to play as a father to Yul Edochie, because na hand wey dem take beat pikin, na dem take dey drag am near body. When your child is going astray, as a parent, you have to put him in order. Well, guys, Pete Edochie don finally apologize to May. Say May Edochie remain the only authenticated wife of his son, Yul Edochie. Except say they don divorce legally. Except say, yes, Yul Edochie and May Edochie don finally come meet him as their father say this marriage is over. If not, May Edochie still remain his daughter-in-law. Make May Edochie not listen to naysayers. Make May Edochie not listen to online in-laws and bloggers, because he never said he accepted Judy Austin, just that he used that King Solomon as a reference in the Bible, because to him, King Solomon was branded a man of wisdom. For King Solomon to marry many wives and still have 700 concubines, he might have a reason to it. So therefore, he's not judging his son, but he can never accept Judy Austin as his daughter-in-law. Guys, make una drop comment, because everybody just dey happy for May Edochie. Though, no be say she don let us know say she forgive Yul o, or the marriage go still work. But as for Pete Edochie, wey we all know say na the Ebubedike of Nollywood, the Odogwu himself, for am to come apologize to May Edochie, una go know say say this man actually feel the pain wey May Edochie went through, especially when a lot of people come change im narrative, change the interview wey e grant say is in support of his son, Yul Edochie, taking in a second wife. According to Pete Edochie, say May has always been a virtuous woman, a blessed woman, a woman that he will forever be grateful for, for the life of his son, Yul Edochie. Whether good or bad, May Edochie has never for once wronged him. She came into the family and made his son's life beautiful as it is today. Behind every successful man, indeed, there is a prayerful and strong woman behind. He give kudos to May Edochie to stay strong, that everything will definitely fall in places. Guys, make una drop una comment, because a lot of people really be take that interview far. They come begin tell Pete Edochie say no be person like am suppose grant that kind of interview. No be person like am at all suppose dey use King Solomon for Bible, because e really no end well at all. Solomon is an example for the shameless in the Bible. He fell out of God's grace. Like, make Pete Edochie go read the Bible well, because Solomon wasn't called the wisest man because of the number of women in his life. He actually asked God Almighty to give him wisdom. That was his prayer point. The women in his life was the reason he even fell out and derailed from serving God the way he wanted to. Make Pete Edochie, it's important for him to read 1 Kings 11 verse 3 to 4. Say using King Solomon in the Bible as a reference to his son, e dey even dey damage that boy life, because Yul Edochie can even go as small to take in more wives. They tell May Edochie make e just forgive Pete Edochie, because for this man to apologize to him like this, definitely he knew how hurt May Edochie might feel. For that interview, guys, e caused a lot of crisis for the internet space, as everybody didn't expect such statements from Pete Edochie. Guys, make una drop una comment, because a lot of May Edochie fans don tell her say make she move on with her life. All these apologies won't matter again. Yul Edochie is not feeling remorseful of what he did. He was never sorry for taking in a second wife. He still dey do anyhow for social media, dey gallivant with his wife, Judy Austin. Well, as far say Pete Edochie don apologize for the statement on the interview granted with Vanguard, guys, make una air una opinion. How una dey see this matter? If una feel say na im conscience na im dey judge am, or una feel say e just did the right thing as a father to a daughter-in-law. Drop your comment at the comment section. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. The whole matter no still pass say Judy Austin is not even welcome into the Edochie's household. Whether May Edochie is still there or not, Pete Edochie will never accept Judy as his daughter-in-law. What a shame. Thanks, guys. I will see you on my next upload.